Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Suite à l'explosion survenue sur le site d'orpaillage de Gongombiro dans la province du Poni, région du sud-ouest, le chef de l'État Paul-Henri Sandaogo Damiba a présenté ses condoléances aux familles éplorées. Dans le même message, le président du Faso souligne l'importance de mettre de l'ordre dans le secteur de l'exploitation artisanale de l'or au Burkina et la nécessité de revoir les conditions d'importation des matières explosives et surtout leur manipulation sur les sites aurifères. On apprend également que le président du Faso a instruit la fermeture immédiate du site. À titre de rappel, l'explosion sur le site d'orpaillage de Gongombiro a eu lieu le 21 février et a fait plus de 60 morts et une centaine de blessés. Les populations de Titao dans la province du Loroum, région du Nord, ont retrouvé un tant soit peu le sourire. Cela grâce à un ravitaillement en produits de première nécessité que la ville a reçu le mardi 22 février. Depuis le début de l'insécurité, la province du Loroum était isolée de grands centres urbains. Le MPP, l'ex-parti au pouvoir, se dit inquiet de la situation de détention de Roch Marc Christian Kaboré. Le MPP l'a fait savoir à travers une déclaration publiée hier 22 février. Le parti estime que les conditions de détention de l'ex-président du Faso ne sont pas convenables. Par ailleurs, le parti a invité le président du MPSR, Paul-Henri Sandaogo Damiba, à libérer sans délai l'ancien président Kaboré et a appelé la communauté internationale à se préoccuper davantage du sort de Roch Marc Christian Kaboré en signifiant aux autorités militaires au pouvoir son emprisonnement. C'est aujourd'hui 23 février que les étalons dames vont affronter les Djurtus Lycaon dames de la Guinée-Bissau en match retour comptant pour les éliminatoires de la CAN féminine 2022. La rencontre aura lieu à Porto Novo au Bénin. En match aller, l'équipe du Burkina avait battu la Guinée-Bissau par un score de 6 buts à 0. La CAN féminine se jouera au Maroc du 2 au 23 juillet 2022. Le Burkina ne va plus abriter la Coupe d'Afrique de cyclisme 2022, prévue se dérouler en mars prochain. La raison avancée par la Confédération africaine de cyclisme CAC est le coup d'État survenu le 24 janvier dernier. La CAC a confié l'organisation de la Coupe d'Afrique de cyclisme à l'Égypte. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. D pʋʋsɛ fãa ne yibeoogo d sũur yaa noogo wakat leb n gilg n waame tɩ d paam yãmba n dɩkd kɩba koees ne mood sẽn be d nusẽ n na n pʋɩ ne yã bãng tɩ Burkina Faso tẽngã naaba Paul Henri Damiba ad b maana sũ-sãang kãseng wotone n wĩneg b sũ-sãangã ne yel-wẽnd ning sẽn tʋma Gongom biro wã sãnemã zĩigẽ wã Poni province wã, région du sud ouest wã. B yeelame tɩ bãmb meng kõo sore tɩ b pag sãnem boka wotone la b wĩneg bala tɩ tara yõod wʋsgo la b leb n togame n gese sãnem tuudba yel wotone b tʋʋma wɛɛng n Burkina Faso n manes manse n gese tɩ bũmb-pʋsdɩ wã b sẽn tall n kẽed Burkina Faso wã menga bɩ a tũud n soay sõmbo n tõka tuudbã na paam bãngre sẽn kẽed ne a tall n tʋma wɛɛng n wotone delle sã na n maan tẽere yɩ rabɩt n tẽ ne wã wotone zaabre la bũmb pʋsg yã gongom biro sãnemã zĩig woto n kʋ ne pisoob la zaka tɩ sẽn pɔgdbã me sõora yaa pisoobe n dogle. Lorum province wã d sã n kẽng tɩ tao d na n wĩneg lame tɩ d paama rɩtl kibar beene yeelame tɩ zaam daarã mobila n tong taab woto ne rɩtl la teedo n ke beene nin-buiidã na tõoge n paam rɩtl yĩng wotone tɩ tao me yaa tẽng sẽn be kilo 45 ne wa yugi woto yõ-koglgã zu-loees sẽn ke babgã pʋgẽ beene n tɛka Lorum province a commune dãmb na maan bãmb b naasã b nebã wʋsgã fãa zukame n tɩ kẽ tɩ ta wotone n kɩ tɩ reeg n keng zĩig-zãngã tɩ rɩtl la meng wotone la tʋlsem ning sẽn yaa yel-pakr nebã meng yɩl n paama yaa toore yaa toog wotone bilgrã mengã hal ala gi-yaoorã wotone VDP rãmbã taoor sab babg n beene wã sẽn na n lʋɩ taoor ne poorẽ dãmb wotone mam sẽn na n tɩ kõb rɩɩbo hal décembre kius sẽn loog 2021 wã yʋʋm tɛka rɩ poore b pa leb n paame tɩ so dɩk wotone n na n mam sẽn na wa n sõngba ne rɩtl ye. MPP parti wa rãmb yẽ bãng tĩiri tɩ bãmb yiisa mooneg koɛɛ wotone. Dɩl MPP parti wa rãmba, b sẽn yiis mooneg koɛɛgã, b wĩnigame kẽ ka yia ka kae bãmb data n bala tɩ b gese tɩ président Paul Henri Damiba b ges n pake Burkina Faso tẽngã na-kʋrã Roch Marc Christian Kabore n yiisi yaa parti wa taoor soaba. Bala sakande bãmb n tik nugu mooneg koɛɛgã zugu. B leb n kosame tɩ tũudmã toor-toor taoor dãmba la rog mika toor-toor taoor dãmba, b ges b sẽn na n maan to-to. Bãmb me zẽ koes la b ra pa sɩɩ ye. B kose tɩ tẽngã taoor soab rũnã rũnã wã b pake ned n yiisi tɩ b paam peesem. B wĩnigame tɩ b modge tɩ b yalẽ wã a sẽn be n zĩ ning fãa bɩ paam waoogr wotone. B yeelame wa sẽn deeg b naam n sulla sẽn zãag to-to wã, b acte fondamental la sẽn gom bũn ninga wã ne Burkina Faso tẽn-kugrã sẽn gom bũn ninga wã, ned fãa yal n na paam waoogre la ned fãa na sooga menga. B modg tɩ yɩ wotone la a ra kaoos ye. Yẽ wɩsgr kibare sẽn kẽnd ne bale n yãke étalon bal tõod pʋgsa la bal tõod pʋgsb nins n na n yib tẽmse n wa kẽng n tɩ tõ bal la wotone wã Maroc soolem wã. Bãng tĩiri tɩ Burkina Faso étalon bal tõod pʋgsã, bãmb na n ta wã ne Guinée Bissau yaa rũndã wotone, yaa tẽ n lebsga. Bala rasmã sẽn loog wotone, b ra tẽ wã ne taaba. Burkina Faso étalon bal tõod pʋgsã, b ra wẽ Guinée Bissau bal tõod pʋgsa bia yoobe tɩ b yas ne zaalem. Dell b sẽn tar wagsgã me wotone, ned fãa na paam sore n kẽng n tɩ tão kanna Maroc. Yẽ soaba me a sɩngda zoe wã kiuga rasmã yiib sẽn watã wa talle n tɩ tãk zoe wã kiuga rasem 13. Rwanda yʋʋmda la tɩ wilgi tɩ 2022 wã. Yõ me ket yaa yẽ wɩsg kibare la yaa wiida tab n wags taaba wotone tɩ Afrik temsã wiida tab n wags taaba b sẽn boond tɩ Coupe d'Afrique de cyclisme a sẽn tog n maan rõana yʋʋmda wotone wã. Bãng tĩiri tara tog n yɩ marsã ki wotone Burkina Faso kaane la pa na n leb n yɩ Burkina Faso ye. Bãng tĩir tɩ b gʋsga lame n kõ tẽn-taaga yaa Égypte. Confédération africaine de cyclisme rãmba, bãmb n yɩs koɛɛga wotone la b sẽn yã bũn ning n togse, b wilgame tɩ yella bilã yaa coup d'état sẽn maan Burkina Faso wã janvier wã kiuga rasem 14 n looga yĩnga n kɩt tɩ yɩ boto wã. Kiba yẽnda be nus n laood d pʋʋsi la barka paɩ saban télévision n gesg zugu.